Minta duit dong. Buat apaan? Buat beli layangan. Ah, tadi ngikut. Berapa duit? 10.000. Nih. Ya duitnya kurang kan 10.000. Gak bawa duit lagi. Mau minta nomor. Boem, Bang Boem. Apa? Minta duit. Minta duit? Iya. Bakal apaan? Beli layangan. Beli layangan? Iya. Hah, ada-ada aja nih bocah. Berapa duit layangannya? 10.000 satunya. 10.000? Layangan apaan 10.000? Yang ini aja Pak ya. Jangan gue buat beli paket ini. Ini 30 gue buat beli rokok. Ini aja deh nih, 7.000. Ya kurang Bang. Kurang? Iya. Udah dapet itu 7.000 juga. Belum dapet. Dapet. Kan satunya 20 biji 10.000. itu 7.000 dapet. Bilangin sama Bang Boim. Yang punya kawasan gitu udah sono. Ah, makasih ya. Ada-ada aja bocah. Duit gua udah cekak-cekak dalam minta layangan lagi. Bila manusia dilanda cinta. Buset, kerang. Pengen diorak apa belum? Udah bikin banyak. Ini dong, jangan kenceng-kenceng dong. Ya dikit lah, kagak ikhlas banget lo. Ikhlas Pak, tenang aja. Namanya juga, Tuh, iya. Namanya juga nggak sengaja Pak. Ini nih, ada cenut-cenut nih, sakit-sakit dikit. Nah itu. Sini Pak. Iya, enak itu. Ini pas udah pas, udah. Pas. Oh iya boleh, kayaknya pindah ke belakang dari sini, duduknya pindah ke sini. Belakang. Siap udah sini. Di sini belakang, belakang pindah duduknya lo. Oh iya. Di sini. Boleh. Mantap banget sih. Kayaknya ini anu gua nih pindah kemarin nih, Sini, pundaknya sini. iya, iya sakit banget. Ini. Iya. Iya, benar itu. Sini. Iya. Enak tuh, Bol. Ih, ribet amat sih ya. Ya, aduh. Mau pakai minyak nggak, Pak? Kira-kira? Nggak usah, Bol. Enak gini aja juga enak udah. Kalau mau pakai itu ada noh minyak. Oli bekas tapi. Ah, lu gila lu. Tega banget lu mau CS lu. Oh, buset banget. Gini aja enak itu. Terus. Terus, Pak. Ini udah 1 jam lebih ini, Pak. Ah, kemarin gua 2 jam nungguin lu. Aduh, itu ada ceritanya, bukan kok karena saya, Pak. Terusin, biar 2 jam lagi sama. Pak, ini. Nih, tak cerita ini. Tuh, gini loh, Pak. Kenapa saya nggak datang itu? Terus? Itu kan dari sore, itu Iya. Bang Teyor kan ngajak saya ke Pondok Labu. Ngapain tuh? Nggak tahu nemuin temennya, orangnya Cina, sipit-sipit itu, Pak. Katanya mah penting. Iya. Makanya saya nggak datang nungguin apa-apa, nggak jadi nonton dangdut. Nah, gua kira mau lu tidur lu kok ngapain gitu. Kali tidur, Pak. Nungguin sampai jam 10, udah rapi, pakai sepatu, udah beli topi nih. Keren kan? Oh, mantap itu. Iya. Itu pakai topeng mau kemana? Ya Iya, Allah, gua ya Allah. Orang beli topi ada gini, gua beli aja resep gua mah. Tapi keren. Iya, tapi kan gua mah resep aja nonton dangdut pakai ginian. Itu ngomong-ngomong topi beli berapa, Pak? 200. Astagfirullah. Kalau kerja mah jangan boros-boros, apa-apa dibeli, ya Gua Allah. suka ini topi begini. Tapi Ini cakep. topi. Iya sih. Tadi di sana kayak itu diliatin di panggung tuh, kayak apa itu pahlawan Soro gitu. Iya. Lu kerja gua jangan tinggal-tinggal mulu, Pak. Shh. Jangan bilang-bilang Bang Teyor. Sih gua iseng pojokan tang anu tuh pisang tanduk bener ada tokek itu bunyi mulu, iseng gua. Bunyinya gimana coba? Tekek, tekek. Masa tekek suaranya mau tekek, tekek. Bukan gitu, Pak, suaranya. Tekek. Iya, begitu dah. Pokoknya gua mau iseng deh itu, apalagi kotok-kotok-kotoknya itu, paling iseng itu. Itu kodok kali. Cekek, itu kalau bunyi kan kotok-kotok-kotok-kotok cekek gitu. Iya. Lu jangan burung mulu apa, mentang-mentang seor kagak. Itu burungnya mantap, Pak, itu suaranya cakep. Itu seandainya dijual 100 200 mah dapet itu. Iya sih tapi ya. Suaranya aja cakep di sono. Pak, itu burungnya, Pak. Itu cakep, Pak. Begitu ter langsung itu mekar itu, Pak. Iya. Itu di toko-toko burung yang jualan burung, itu saya belum pernah ngeliat itu burung, Pak. Itu baru mikir caranya nangkapnya itu piye gitu loh, Pak. Susah nangkapnya ya. Aduh, Susah, udah pakai jaring, pakai apa, susah tuh burungnya ditangkap itu. Cakep itu burung. Iya. Apa saya pinjam topeng itu aja ya, Pak ya? Apaan? Itu buat penyamaran. Itu baru ini. Iya, itu burung itu mungkin ya dari kemarin udah ngeliatin saya itu, Pak. Makanya dia kenal sama saya gitu. Baru ini gua. Ya pinjam sebentar. Boleh, tapi ntar kalau udah tangkep, kalau udah ada hasilnya gua juga ya. Ya, tenang aja. Tapi jangan balik yang sama teor ya. Ya, beres. Tinggal dibagi. Oke, siap. Tenang. Ya, si Ilham mana ya? Halo guys. Kayak amat tuh pakai handset. Apaan? Pakai handset. Bilang bukan musik kurang asik, Bu. Sini, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Bapak ya? Iya, Bang. Bapak. Kenal gua loh. Waduh, waduh. Dari mana ini, Pak? Nah, kayak gua mah lagi begini gua. Bul. Kayak apa lagi, Bul? Bajunya menyaingin gua, Bul. Nah, iya, sama itu. Biar keren. Waduh, itu segala pakai aduh, pakai jorok. Kayak pahlawan. Ini topinya ini keren amat, Pak. Lalu saya kalah set ini. Tuh, topi saya begini. Aduh. Kalah lu sama gua lu. Hei, ada musuh nih. Takut. Ini ceritanya dari mana? Pulang kondangan apa pulang jalan-jalan? Apa bagaimana? Macul gua. Oh, macul. Iya. Lihat Bul ini, Bul, bajunya. Aduh, aduh. Ini mas serasi. Kotak-kotak begitu, Bul. Iya, Bang, ini mas serasi. Iya. Kemarin Bapak kan beli baju, Sepatu. sepatu baru tuh. Adidas. Adidas, hampir mirip nih sama sepatunya. Masih mau ini sepatunya. Bener-bener. Jangan suka nyanyi-nyanyiin si Boim dong. Biar keren im gua. Itu kalau pakai topeng itu mau jadi jorok. Biarin. Enggak sekalian beli kudanya. Buat apa? Lah kayak di film-film itu kan kalau jorok kan pakai kuda. Iya ya. Itu aduh, topi juga. Topi beli di mana itu? Oh, tempat di anu perempatan kemarin Beli berapa duit? 200. Gua beliin sekalian. Poya ya punya duit segala topi dibeli. Biarin. Tapi boleh juga sih. Si Putih udah mulai buluk. Iya, ini itu beli gitu berapa duitin? Apaan? Itu gituan itu. Ah, inian. Iya. Headphone ini namanya. Oh iya itu gua nggak tahu namanya. Kalau mau beli gini emang punya HP-nya? Nah, kagak. Wah, lah bagaimana kalau kagak ada HP-nya mah? Itu gua beli dah HP-nya, gampang itu mah. Iya itu berapa duit ini tuh? 100. 100. Iya. Besok gua beli dah. Pak, itu pinjam topengnya, Bang. Iya. Lu mau kemana lagi, Bul? Mau ke kebun, Bang, mau usaha. Nih, Lu pergi mulu ntar dia main si Teor lu. Shh, jangan ngomong. Pak, tinggal dulu ya. Ah, Iya. bener. Shh, kalau burung utit-utit diakalin. Wah, Bang Boy belum tahu. Itu burung, Bang. Kalau udah ketangkap aja tuh. Cepek 200 di tangan itu. Alim, bener apa? Wah, percaya. Ya udah ntar kalau lu dapat bagi gue dah, sono. Taruh dulu ya. Iya. Wah, kan burung utit-utit. Si Teor kemana nih, Pak? Lagi diare dia tadi sih kemari. Lagi buang-buang air di rumah. Ah, makanan sih apa aja dimakan. Orang mau makan yang sehat-sehat begitu. Nggak tahu dia itu makan apa. Iya, ntar gua ke warteg yuk. Warteg mana? Tuh yang si Lina sama si Ano, siapa namanya satu lagi? Si Retno. Iya, akan makan nih, ntar yuk. Ah, kalau ke situ mah membangkitkan luka aku jadi mah. Makan. Ganti aja, jangan warteg itu, tempat lain. Gimana lagi di situ doang gua yang sukanya. Ini kan mumpung gua lagi bikin topi baru nih, Im, setil gua. Udah tutup. Emang belum tahu Tutup. apa warung udah tutup? Ya, emang apa tutup? Lah udah kagak ada orang, udah sepi. Gua buat lu nih, salah lu nih. Lah salah ngapa? Tipe orang makan udah blokirin mulu, sekarang sepi dah tuh. Sekarang begini dah, emang udah terlanjur udah kagak semua dah. Iya ya. Sekarang makan di mana ini? Kayak kagak ada tempat lain tuh kalau warteg disebut-sebut. Jadi ingat masa lalu. Nanti bocah nggak balik lagi. Lah kagak pulang kampung. Ah, iya. Pokoknya bawa imah kagak lemah, Pak. Ada lagi yang terbaru. Iya. Ya, coba dulu. Bang Lurah apa kali ya? Eh, gila. Apaan nih? Tuh dia miss call. Sekolah apaan sih? Nah, katanya mau punya HP kagak kenal miss call. Ya besok gue beli. Tuh dia ngasih pesan tuh. Bang Boim, bisa kemari nggak? Ya, buat lo. Mau siapa lagi, Im? Pelayan warteg. Gini nih kalau nggak tahu info terbaru. Dia mah Mbak ini penyanyi. Nyanyi. Intan Puspita. Nah, di mana lu itu? Saya kan kemarin diajak Pak Lurah Oh, ke rumah makan Depok. Terus? Terus ketemu dia, lah kenalan aja sama dia tuh. Hebat lo. Wah, lah belum tahu bapak mah. Oh, ini nomor teleponnya, gue. Nomor apa? Itu penyanyi itu. Ah, punya HP kagak apa kagak kalau minta nomor telepon. Jangan jangan ah. Iya, sok favorit banget lu. Ya bukan begitu. Kali saya yang kenalan bapak yang minta nomor teleponnya. Lu kemarin makan ikan gurame aja lu, kaget sama gua lu, gua nggak dibungkusin lu, pelit banget lu. Telepon itu mah saya lupa sama bapak. Orang mah inget sama temen, Im. Ih, Ya lagi, Im. bener-bener ini bocah. Ini bocahnya kayak demen sama saya, Pak ini, Pak. Bisa jadi, Im. Ntar dulu, Pak, Pak. Ada telepon. Halo. Halo. Lu konek yang belakangin gua, lu sombong banget lu. Bentar dulu, bukan masalah sombong. Halo, assalamualaikum. Neng Intan. Iya, ini Bang Boim. Apa? Ngajak ketemuan. Emang Neng Intan lagi nyanyi di mana? Oh. Iya, abang tahu dekat komplek depan Cinere Mall ya? Iya. Iya. Mbak, saya suruh ke sono, Mbak. Ajak gua. Mau ngapain sih? Oh iya, abang segera datang, Neng. Ayo, tunggu ya. Waalaikumsalam. Asik. Patah tumbuh hilang berganti. Pak, topi udah buluk banget ini. Saya minjem itu ke, Pak. Wah, lu tadi setimbul minjem topeng gua. Lah, entaran, saya kan mau ketemuan, Pak. Nih, Nah begitu, kan ini cakepan dikit. tapi gua minjem itu mari. Apaan? Itu. Lah, punya HP kagak apa kagak. Iya, ntar itu ada ntar apa ya anak gua. Oh, jadi tukeran deh ini. Ya iya. Ah, bener-bener ini bapak. Udah tuh. Putih, kamu tinggal di sini dulu ya. Waduh. Tapi pelaut ini, Pak. Berapa duit Pak, ini? 200. Apa kagak mau beli dua? Buat siapa? Lah buat saya satu. Lu beli aja sono di anu perempatan no. Sekalian. Bagus ini. Kalau begini Boim udah kayak kapten kapal apa belum, Pak? Mantep dah. Mantep dah. Ayo udah, Boim tinggal dulu ya. Ini dah gua juga nyiram. Iya. Sore. Ya, assalamualaikum. Salam. Sini Kang. Tentang apa? Tentang santai ya? Ya Kang, sini duduk sini. Ya. Bro, Jadi bos mah enak ya. Sore-sore duduk santai sambil merokok, melihat-lihat ini kebun. Tidak seperti rakyat kecil. Dari pagi saya sudah keliling-keliling gitu. Oh gitu ya. Iya. Pokoknya mah enak kok emang Ter mah. Ya sama aja Kang. Lagi kurang sehat ini saya. Oh, gitunya. Ah, iya Mang Ter. Kenapa? Saya tadi beli asinan. Terus? Pokoknya mah mantep weh. Sambalnya banyak. Mang Ter mau? Enggak. Kalau mau saya ambil kan? Saya enggak sanggup. Saya enggak sanggup. Tadi saya beli di atas. Ya, ini lagi orang dari pagi bolak-balik mau ke belakang, pakai mau ngasih asinan. Oh gitu nya. Ada gangguan rupanya sama teh perutnya. Iya, dari pagi. Oh, sudah minum obat belum? Ya, obat udah macam-macam obat udah diminum. Waduh, repot ya. Lemes Kang badan saya. Ya, memang begitu Kang Teor. Kalau kita lagi diare mah bisa dehidrasi, nanti kurang cairan. Dulu Kang, ini masih ada Kang. Iya. Aduh, ayo wah. Jangan digas Kang. Ikuti saja alurnya. Bodoh amat. Memang kalau lagi begini pertahanan suka jebol. Kasihan Kang Teor teh. Aduh. Asinan saya mana ya? Gimana mau ngikutin alur? Emang dia keluar sendiri. Gimana Kang Teor? Sukses? Ya, untuk sementara ini mah aman dah. Oh gitu. Mungkin Mang Teor keracunan makanan ya? Tahu nih Kang, makan apa? Dari semalam pas matiin aja bikin jadi. Memang kadang-kadang kalau kita salah makan tuh bisa suka diare. Memang Kang Teor sudah dibawa ke dokter belum? Sudah. Oh. Semalam dianterin sama si David. Iya. Ya bagus lah kalau sudah ke dokter biar cepat sembuh ya. Ya kepengen sih begitu Kang. Iya. Badan pada lemas. Oh iya. Ada lagi Kang. Oh iya. Tunggu nih Kang ya. Silakan. Jangan kemana-mana ya. Iya. Jangan digas Kang Teor. Bawa enjoy saja. Udah ah, ini aja gagal kelacak. Aduh, Bapak Dirut kasihan sekali ya. Jadi capek Kang saya. Iya, saya juga ngelihatnya jadi ikut-ikutan capek. Tapi tadi tidak digas kuat-kuat kan? Boro-boro digas. Orang kagak disuruh aja gak ngeralak sendiri. Iya, Kalau lagi begini mah. bawa enjoy saja. Iya Kang. Sekarang jadwal kemana? Biasa, rakyat kecil teh mengembara. Biasa mengikuti arah langkah kaki. Oh gitu. Pokoknya mah sampai malam. Saya sikat terus. Lu udah makan? Belum saya. Belum. Iya. Kebetulan Kang. Si Gimin kan mau selamatan nih habis maghrib. Ikut saya aja. Oh gitunya. Iya. Oh iya. Ikut ya. Iya ikut. Mau saya. Acara selamatan apa dia Kang? Wah. Dia sih apa dapat job terus tuh. Oh. Saw sama si Iya. Mansur. Oh gitu. Mansur Thomas untuk main organ. Oh iya. Makanya kita diundang selamatan rumah dia. Tetangga-tetangganya semua juga diundang. Makan besar itu mah. Nah, Pokoknya iya. Saya ikut ah, jangan sampai terlewatkan. Iya, pokoknya ntar kita ke sono bareng-bareng ya. Iya. Mumpung momen yang pas Mang Teor, jangan sampai terlewatkan. Kebetulan saya belum kena nasi, baru cuma kena asinan. Lu Kang, ada yang nyeralak lagi nih Kang. Iya. Ya, semoga cepat sembuh ya Mang Teor besok ya. Kang, Ya. saya punya ada job nih Kang nih. Job ngesol. Oh, Bisa nggak kira-kira? Itu mah pekerjaan saya. Kan Mang Teor tahu sendiri. Pokoknya mah kalau ada job, alhamdulillah weh. Kemarin kan saya sudah Terpal saya sudah jahit. Itu mah pokoknya mah bisa weh. Masalah naon ieu? Itu Kang, ngesel pantat saya Kang. Waduh, saya kira teh ngesel sepatu. Nggak tahu disuruh ngesel pantat. Habis Kang, saya kesel banget nih, Kang. Aduh, Pokoknya mah sabar we. Tapi seumur saya tidak pernah saya ngesel pantat. Kali bisa gitu Kang. Saya nggak berani kalau ngesel gituan mah. Cepet dah nih, cepet. Saya bayar. Jangan suka nekat. Mentang-mentang alat saya multifungsi, saya nggak berani, Kang. Dibawa sabar aja, Mang Teor. Kan sudah minum obat dokter. Aduh, aduh, Kang. Mang Teor, Aduh, tolong. iya. Mang Teor, jangan lupa minum obatnya, Mang Teor. Iya. Ini kok saya jadi ikut-ikutan mulus ya? Apa kena asinan? Aduh, gawat ini. Kalau sampai merojol di sini, malu saya sama Kang Teo. Kumahanya. Ya. Bener, keluar sedikit. Ah, ada ya. Bisa malu ini sama Kang Teor. Kang Teor, Kang Teor. Mungkin dia masih fokus kali ya. Bener nih ada. Nah, ini kayaknya enakan nih. Gua gas abis sampai 150 cc. Kang Teor lama sekali di belakang. Iya. Ini saya habis saya gas terus. Sekarang mah enakan nih. Oh gitu. 150 saya gas. Oh. Wah. Iya. Kan kita kagak enak, Kang. Iya. Kalau lagi selamatan rumah si Gimin, masa kita bolak-balik kamar mandi? Oh iya betul. Mana mau makan bekakak. Memang nggak tanggung-tanggung tuh si Gimin bekakaknya. Bukan ayam kampung, ayam kalkun. Aduh. Enak ya. Sekarang gini aja, ini kan sedikit lagi nih, udah mau maghrib nih. Ya. Akan ke rumah saya aja ya. Mohon maaf ya Kang Teor. Sebelumnya sepertinya saya tidak bisa ikut ini. Lah, emang kagak doyan ayam kalkun? Justru belum pernah kalau ayam kalkun mah. Ini sebetulnya saya cucian saya belum diangkatin. Oh gitu ya? Iya. Aduh, sama kasur saya belum Iya pada dah. diangkat. Iya dah kalau begitu mah. Iya. Biar nanti saya yang datang sendiri ke rumah si Gimin. Ya sudah, Mang Teor saja ya yang ke Iya. situ. Nanti saya aja ke sana. Ya, saya mau permisi dulu ya. Oh iya Kang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya Kang Teor. Iya. Nanti kan saya belum pernah makan ayam kalkun ya. Iya. Nanti kalau Kang Teor sempet dibungkus ya. Oh iya dah. Iya. Nanti saya bungkusin pala sama kakinya ya. Jangan atuh Kang Teor, pahanya gitu Kang Teor. Oh iya dah. Ya sudah begitu saja ya Kang Teor. Iya. Hati-hati ya. Dadah Kang Teor. Dadah.